Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Dutch ebook before it's gone. Kijk, het regent. Zie je Pieters auto daar? Het raam staat nog open. Oh, de stoel is al nat. Ik roep Pieter meteen. Nee, Pieter is niet thuis. Hij werkt vandaag. Op zondag? Ja, Pieter werkt in de winkel van zijn oom, in het centrum. Die winkel is open op zondag. Ik heb zin in koffie met iets lekkers. Hebben ze hier lekkere koffie? Ja, de koffie is erg goed. Oké, ik neem ook koffie. Hebben Bert en jij kinderen? Wij hebben 2 kinderen. En jij? Heb jij kinderen? Ja, wij hebben ook 2 kinderen. Je hebt een druk leven. Jan heeft een druk leven. Ik heb een goed leven. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Dutch listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Een vrouw vraagt een winkelbediende iets in een boekenwinkel. Welk boek wilt de vrouw zien? Ik wil graag een boek van die plank bekijken. Welk boek wilt u? Die ene over auto's. Momentje, alstublieft. Deze? Ja, die. Alstublieft. Welk boek wilt de vrouw zien? Een vrouw vraagt een winkelbediende iets in een boekenwinkel. Welk boek wilt de vrouw zien? Ik wil graag een boek van die plank bekijken. Welk boek wilt u? Die ene over auto's. Momentje, alstublieft. Deze? Ja, die. Alstublieft. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Dutch listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Een man en een vrouw kijken naar een menu in een restaurant. Wat gaat de man bestellen? Wat ga je bestellen? Die pizza ziet er lekker uit. Ik denk dat ik die kies. Ik had gisteren pizza. Dus. Oké, en hoe denk je over een hamburger? Klinkt goed. Ja, die dan maar. Wat gaat de man bestellen? Een man en een vrouw kijken naar een menu in een restaurant. Wat gaat de man bestellen? Wat ga je bestellen? Die pizza ziet er lekker uit. Ik denk dat ik die kies. Ik had gisteren pizza. Dus. Oké, en hoe denk je over een hamburger? Klinkt goed. Ja, die dan maar. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Dutch listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly.
We'll show you the answer at the end. Are you ready? Een man belt naar de praktijk van een dokter. Hoe laat moet hij bij de praktijk van de dokter zijn? Hallo, wat kan ik voor u doen? Hoe laat sluit u vandaag? Wij sluiten om 6 uur, maar kom alstublieft om 5:30. Oké, dank u wel. Hoe laat moet hij bij de praktijk van de dokter zijn? Een man belt naar de praktijk van een dokter. Hoe laat moet hij bij de praktijk van de dokter zijn? Hallo, wat kan ik voor u doen? Hoe laat sluit u vandaag? Wij sluiten om 6 uur, maar kom alstublieft om 5:30. Oké, dank u wel. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Dutch listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Een jongen leest zijn dagboek. Wat was het eerste wat de jongen vandaag deed? Het weer was prachtig vandaag. Ik ben vanmiddag wezen zwemmen in het zwembad. En 's avonds ben ik naar de film geweest. Ik heb de hele ochtend gestudeerd. Vandaag viel heus wel mee. Wat was het eerste wat de jongen vandaag deed? Een jongen leest zijn dagboek. Wat was het eerste wat de jongen vandaag deed? Het weer was prachtig vandaag. Ik ben vanmiddag wezen zwemmen in het zwembad. En 's avonds ben ik naar de film geweest. Ik heb de hele ochtend gestudeerd. Vandaag viel heus wel mee. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Dutch listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Een vrouw en een man kijken naar een foto. Naar welke foto kijken zij? Dit is toch een foto van een voetbalteam van je zoon? Welke is uw zoon? Deze. Oh, hij is de langste. Ja, hij is nog langer dan ik. Naar welke foto kijken zij? Een vrouw en een man kijken naar een foto. Naar welke foto kijken zij? Dit is toch een foto van een voetbalteam van je zoon? Welke is uw zoon? Deze. Oh, hij is de langste. Ja, hij is nog langer dan ik. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Want to finally start speaking in your target language? In this guide, you'll discover the top 7 ways to practice speaking on your own with our lessons. Let's begin. Number 1, shadowing. Shadowing is a proven learning technique where all you do is repeat what you hear in order to practice speaking. So access any audio or video lesson on the site and press the play button to start.
Then, as you listen or watch, just repeat the conversations. Or, even easier, read along out loud with the dialogue section. The script is right there in front of you. With our lessons, you can master entire conversations, just like that. Number 2, read out loud. I just mentioned it, but reading out loud is another powerful tactic and deserves its own mention. With every lesson, you get written transcripts and translations. So, as you play the lesson, read the dialogue out loud as you hear it. Why? By reading out loud, you're also practicing your speaking skills. You can do this with the lesson notes, the lesson transcript, or the dialogue tool. With the dialogue tool, you can listen to each line again and again, and repeat out loud until you master them all. Number 3, speed up your reading to speed up your speaking. Being able to speak without thinking is a sign of language mastery. If you're talking to a native and can respond quickly, they'll assume that you're fairly fluent. How can you do this? When you read out loud, try increasing your speed a little bit every time. So, start by reading with the dialogue tool. If you're like most learners, you'll read the first line slowly. That's because you're still getting used to the words, which is okay. Reread it. On your second try, you know most of the words, and you'll read a little faster. Reread it again. On your third try, you'll be even faster, at a native speaker's speed. And being able to read these phrases out loud and fast will help you speak fast. Number 4, record and compare yourself with native speakers. In order to sound like a native speaker, you must imitate native speakers. So here's how. Access the voice recorder, which is in the Dialogue Study tool in every lesson. Click on the microphone icon. Listen to the native speaker's audio, and then record yourself. You can then compare the 2 recordings side by side, and practice and try again and again until you perfect your pronunciation. Number 5, get feedback from our Premium Plus teacher. If you're learning by yourself and don't have access to real teachers, then you can always get feedback from our Premium Plus teachers. With the My Teacher tool, you can record yourself speaking and send the audio file to the teacher. They'll review it and tell you what to improve and how. That's it. Number 6, level up your speaking with Premium Plus assignments. With Premium Plus, you can also get assignments that cover reading, writing, listening, and even speaking from your teacher. These assignments can be tailored to your goals and needs. You get a new one every week, or anytime you're ready for a new one. Number 7, get even more lessons in the lesson library. If you want even more lessons on speaking and conversations, visit our lesson library and under Category, choose Conversation. You'll get all of the pathways and lessons that are focused on speaking. If you enjoyed these tips, hit the like button, share it with anyone who's trying to learn a language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. And if you're ready to finally learn language the fast, fun, and easy way, and start speaking from your very first lesson, get our complete learning program. Sign up for your free lifetime account right now. Click the link in the description. I'll see you next time. Bye! Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Dutch ebook before it's gone.